Pagi teman-teman. Hari Rebo, Lebaran Cina, kalau kata kita mah Imlek dah. Teringat dulu kita lagi belanja ke Mester, daerah Jakarta Timur itu ya. Itu yang punya toko orang Cina. Kita harganya kalau nggak salah 10.000. Kita bercandain, kita tawar 5.000. Dia jawab begini, "Haya, lu orang bikin gua rugi. Gua bisa bangkrut kalau begitu. Haya, lu orang kebangetan kalau nawar. Haya." Gitu dah dia tuh kalau lagi ngomong. Pokoknya asik aja dah. Terus bersama Bang Joy, ya enggak? Hai deh. Au, pok pok.